Hello guys, welcome back to my channel. Apun sob bhal ase koina hope kuri ase. To aji bi dukan la vlogging he kuri ase de. To aji to dukan olop sapha kuribo karne na. Etu shutter enika pura bon hoikena enika chanda thaka pra tate pra pura dust ahi jai. Etu khan sapha kuri ase. Etia moi maiki para etu khan sob sapha kurina rakhina ase de. Hodai sapha kure hoile bi upai nai. Chanda te pra pura gusi jai etu dust khan tu na. Aro etu khan bi pura etia arrange kurina ase, etu khan sapha kurina ase de. Aro tai tate etu khan sapha kuri ase etia. Etu khan sob arrange kurile bi kam nai. Pura chuha pra ulta phulta kuri de. Hoile bi hodai sapha kuribo lage, upai nai. Aro sabji khan bi etu khan banai na ase aji bi. Etu macha na ki koi, macha khan. Aro etu fish, mas aro etu michinga pata na. Aro etu pork with bamboo shoot. Aro etu chicken with bamboo shoot, etu bi boil. Aro etu Becky's Pickle khan ase, etu tai bi YouTube channel te ase tai la. To etu Becky's Pickle la pork pickle, aro chili pickle, etu khan ase de. Etu khan bi try kuri sabi apni khan bi. Dusra dikhabole iman nai, saman iman nai. Pickle khan tu etu khan he hobo. Aro etu machi store te mu bacha bi ahina ase, apni khan kunba manu khabo mon thakile lobo paribo. 1 kilo, adha kilo enika bi lobo paribo, to apni khan jaina loina banai na khabi de. To aji tu etu mu bacha banai na khabole ase de, apni khan bi kinika banabo sai sabi. Aro etu etia pura etu enika olai dibo. Iman dangor dangor sabi. Baba. Moi bi etu khan tu iman nakhai hoile bi aji tu khai sabo koina na. To apni khan sai thakibi de, moi kinka banabo de. To etu etia mu bacha dholai di kena karai te lagai na pakabole kuri ase de. To etia etu lagabole tomato aro bamboo shoot, king chilli aro etu lasun aduwa mehen kurina ase. Etia etu khan enika lagai dibo. Bamboo shoot lagai dibo. Enika hoina etia tomato chop kurina ase, etu bi lagai dibo. Enika hoina etia raja morcha eman lagabo, panchta lagai dibo. Bhanga bhanga na lagai dibo. Wah, khabole moja hobo de. Aro etu tel olop lagai dibo, etu tel. Bas. Bishi etia panch tenga la pani thakile, panch tenga la pani pra banai bhal ase hoile bi upai nai. Pani lagai na banai. To etia etu michinga guti lagai dibo, michinga guti mehen kurina lagai dibo, tai la gun bhal hobo karne na. Pani suki jai etia. Pura pani sukai jai de. Etia pani suki jai, aduwa lasun lagai dia ase de. Ya, gun tu mamuli, tai la smell tu na, moja. To sabji tu sob banai khatam hoise, etu mu la bacha na, etu. Aro etu macha, etu tita guti, aro michinga pata, kerela, tita kerela, etu khan sob lagai na banaise, aro etu char kona kacha para khabo, aro etu pata boil. To nakha ke te prarthana kuri lobo. To khabole shuru kuribo. Bishi din piche te video banai ase mukbang la. Ini exactly mukbang video bi nohoi, ini sob mila mili aji tu video tu na. Moja. Jal bi jal ase aro khabole bi bishi bhal ase etu. Mo la bacha tu na. Ekdam mitha para khai dise toh. To video tu imane kuribo, apni khan morom para video tu like, share, subscribe kuri dibi, comment bi kuri dibi. Jal para khota bi kuribo naparise toh next video te log kuribo de. Cho, bye bye.